Oval Ofis'teki masa İngiltere'den, mücevherlerle bezeli kılıç Suudi Arabistan'dan, Kazakistan'dan deri eğer, Arjantin'den 136 kilo kuzu eti. Bunlar bugüne kadar Amerikan başkanlarının aldığı tuhaf hediyelerden bazıları. Ama şimdiye kadarki en büyük hediye Katar'ın Trump'a tahsis etmeyi düşündüğü uçak. Amerikan başkanları 1942'den beri Boeing marka uçaklar kullanıyor. Modifiye edilmiş Boeing 747 jetlere Air Force One deniyor. Şu anda Trump'ın hizmetinde 2 Air Force One var ancak bunlar en az 30 yaşında. Trump'ın Boeing'e sipariş ettiği 2 yeni uçak ise gecikmiş durumda. Came back, I said, by the way, what's going on with the Boeings that are coming in? Well, sir, they're way behind, and they are, they're way behind. Another mess that I inherited from Biden. Katar Trump'a çok daha yeni, yaklaşık 400 milyon dolarlık 747 model bir Boeing uçak sunuyor. Katarlı yetkililer uçağın hediye olmadığını, geçici süre kullanılmak için Trump'a verileceğini söylüyorlar ama Trump hediyeyi çoktan kabul etmiş gözüküyor. I could be a stupid person and say, oh no, we don't want a free plane. We give free things out, we'll take one too. Katar 2018'de de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaklaşık 400 milyon dolar değerinde bir Boeing özel jet hediye etmişti.